Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, di sini ada tumpukan mainan berwarna-warni, teman-teman. Keren-keren sekali. Wah, lihat. Ada warna merah, biru, hijau, dan warna kuning. Wadidaw, mantul-mantul sekali, teman-teman. Wah, lihat teman-teman, banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wih, mainan tembakannya juga ada ya. Dan ada mainan hewan, teman-teman. Ayo kita lihat lebih dekat. Wih, rupanya ini mainan berlumpur warna-warni, teman-teman. Wih, keren-keren sekali. Ayo kita kumpulkan, teman-teman. Nah, di sini sudah ada keranjangnya ya. Langsung kita kumpulkan. Wah, berwarna hijau, teman-teman. Wih, yang ini berwarna biru. Wih, berwarna kuning. Wah, warna merah, teman-teman. Wah, ayo kita kumpulkan semuanya. Setelah kita kumpulkan, kita cari air bersih, kita bersihkan. Wih, mantul-mantul sekali, teman-teman. Wah, mainan tembak-tembakan berwarna hijau ya. Wih, sangat kotor berlumpur, teman-teman. Wah, mainan hewannya besar sekali. Wih. Wah. Wadidaw. Ada yang kecil juga ya. Wih, mantul, teman-teman. Wah, ini dia yang terakhir berwarna biru. Nah, lihat teman-teman, mainan warna-warninya sudah kita kumpulkan semuanya. Ayo sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Wah, di sini sudah ada air bersihnya, teman-teman. Nah, ini dia mainan mobil-mobilan berwarna-warni. Ayo kita bersihkan ya. Wah, berwarna kuning, teman-teman. Wih, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, langsung bersih. Yang ini tahu meter. Wah, mobil Disney, teman-teman. Ayo kita lanjut ya. Wah, berwarna merah. Wis, langsung bersih. Yang ini seekor kodok. Wah, mantap. Nah, kita lanjut lagi, teman-teman. Berwarna kuning. Widih, wadidaw, ada kepala truk kontainer. Wih, keren sekali, teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna merah ini ya. Oke, sudah bersih. Yang ini mobil bus telolet. Wadidaw, mobil bus oleng, teman-teman. Nah, kita lanjut lagi ya. Wah, berwarna biru, teman-teman. Wih, yang ini tank baja tempur. Wah, alat bantu perang, teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi. Wih, berwarna hijau ya. Widih, wadidaw, ada palusitor. Wih, mantul, teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna merah ini ya. Wadidaw, dan ada mobil monster. Widih,
keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan mainan tembak-tembakan berwarna hijau ini ya. Wah. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini tembak-tembakan AK-47. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna merah ini ya. Widih, wadidaw, keluar mobil dump truk pasir. Wahai, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna biru. Nah, sudah bersih. Yang ini mainan setir mobil. Wih, mainan setir-setiran teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, lumayan besar. Widih, wadidaw, ada mobil truk molen. Wah, mobil pengaduk semen teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna hijau. Widih, wadidaw, keluar kereta api Thomas. Widih, widih, mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna biru. Wadidaw, ada pesawat terbang. Wih, mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna hijau teman-teman. Wih, wadidaw, yang ini eskavator beko. Wah, alat konstruksi. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, berwarna kuning ya. Widih, widih, ada kereta api lokomotif. Wis, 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 mantap teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna kuning ini ya. Widih, ada mobil Lightning McQueen. Wah, mobil Disney teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna hijau ini ya. Wadidaw, wadidaw, ada mobil balap berwarna merah. Widih, wadidaw, mantul sekali ya. Nah, kita bersihkan warna biru ini teman-teman. Wah, ada ban mobil. Wis, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini ya, berwarna biru. Widih, wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mainan gitar. Wah, mainan alat musik teman-teman. Nah, tinggal beberapa lagi ya. Wah, berwarna biru. Widih, yang ini cikik.
Mobil Disney teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna hijau ini ya. Wadidaw, ada bus Tayo warna hijau. Ku malah minum keempat-empatnya. Ku harap aku tidak apa-apa. Wis, mantap teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini. Wah, mainan hewan sepertinya. Widih, yang ini seekor singa. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah, mainan motor-motoran beroda 2. Wadidaw, wadidaw, ada motor balap. Wahai, keren teman-teman. Wis, ini dia yang terakhir beroda 2 teman-teman. Oke, yang ini motor Vespa. Lagi bahagia aja. Lagi bahagia, ya dibuat bahagia ya. Bahagia dia. Kali ini kita bahas apa Mas Arya? Pas sprint. Wah, mantul sekali teman-teman. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah habis kita bersihkan semua ya. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Dadah.